Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kesempatan kali ini, kita cuba cek tiru kembali untuk video konten malam ini. Kita cuba cek tiru untuk bacarito lamak. Kita akan, kita kunjungi teman-teman dan sedikit bercerita. Sudah, kalau nggak salah, udah satu mingguan udah ndak bacarito. Nah, kita akan bercerita untuk cerita yang seru lanjutnya. Gimana? Ini ada kita bersama Pak Sidik. Hai, guys. Selamat malam pada Pak Sidik. Ini. Selamat malam, Uda Man. Semoga sukses selalu, Uda. Gimana keadaannya, sehat? Alhamdulillah, sehat walafiat. Gimana ojek online-nya, lancar? Susah. Susah, Uda. Susah, susah, Uda Man. Kenapa susah? Kan lumayan. Orderan sepi. Oh, wajar itu namanya belum rezeki. Ya, banyak bersabar dah. Ba, Uda, channel Lele lancar? Oh, alhamdulillah, balambek-lambek. Di bagaul lambek-lambek, ketek-ketek. Kalau rasaki awak ndak lo kama-kama doh. Kalau ya, kalau alun dapek mah, sampai di situ lo rasaki awak nyo. Jadi itu usaho lo. Berarti semangat, Da? Oh, iyo dong, semangat, tetap semangat. Iyo tu. Semangat, semangat tu paralu. Tak saketek masuak je nah. Kapatang ko Sidik cuti yo. Kama cuti tang ko? Oh, itu cuti-cuti apo itu dah. Cuti takajuik. Refresh yo. Yo, pai jalan-jalan ndak bamodal. Ah, iyo, pai istilahnyo hilang suntuk karajo, karajo tu kaitu, iyo, tampuah tiok hari kan. Hari ka hari tu kaitu sajo kan. Pai cuti dah. Uda, iyolah sanang. Di ma lo Uda ka sanang. Antahlah kini, Dik, oi. Banyak urang mangecek. Uda lah sanang ko, Uda lah sombong nah. Kalau diingek-ingek, dicaliak-caliak, kok kecek urang Uda sombong yo. Ya. Di ma latak sombongnyo? Kok ganteng indak, kok kayo indak lo doh. Kok jabatan ndak lo ado doh. Nan ka disombongan. Dunia ko ndak ado ka disombongan doh, Dek. Kini ko, apo sajo lah. Di ma mamaga-maga diri awak, ingek diri ko awak ka mati, indak salamonyo di dunia. Itu sajo diingek dek, Dek. Yo, dek Uda nampak bagalak-galak taruih sajo kan. Itu caliak urang tu sanang. Alhamdulillah, nan itu ka dapek dek awaknyo. Kalau indak galak-galak, bantuak Uda mah yo galak yo tadi tu mah. Mancaliak Uda galak tu dah nah. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Awak tu galak caliak Uda kini yo. Itulah ubek. Itulah ubek mujarab. Iyo, iyo, iyo. Indak. Ubek balampuah mah. Ati sanang. Indak dek makan banyak tu kok ka gapuak tu. Malah makan banyak, pikiran antah kama-kama, di ma lah tangga gapuak yo. Iyo, iyo, iyo. Mako ka makan banyak lo, mako ka panyakik dah. Iyo. Makanan kini banyak panyakik. Kini ko antahlah, paruik lah mulai lah gadang ah. Dikecek sanang pencarian mah di situ yo runyo. Kurang-kurang apo mah? Kurang olahraga Uda mah. Yo, mungkin yo. Cuma sesekali bae olahraga. Lah tibo lo komandan siko. Tu komandan ambo tu, Ricky JP. Pak Ricky, buliah kito bacarito bagalak-galak, batia-tia siko. Ha. Selamat malam. Kito lanjuik carito, carito batia-tia tadi, dari rekan-rekan Ambon, rekan Banduang. Banduang Lautan Api, yo. Banduang Lautan Asmara, api, asmara. Tadi bacarito di gua samo kawan tu, Sidik namonyo. Alah banyak dicaritoan dari A sampai Z. Banyak lah. Nan si Sidik ko urang. Tantu lah iyo urang. Indak urang kan, tantu lah. Sidik ko kan macam-macam loh. Iyo, iyo. Kadang ado nan saparuah urang, gai. Ado yang indak urang, gai. Iyo, urang itu aja. Itu baru masak dah. Jadi Sidik ko yang urang, kan? Kalau ikut baru masak. Itu malam bae. Iyo, iyo, iyo. Nan iko serius ni, apo, nan ganteng, nan jomblo. Kurang paham gak ya, taktik bukan ya. Yo, boleh sidik tu lah, kontak-kontak sajo, Pak. Kontak sajo, Pak. Ah, halo. Oh, Dik, masuaklah. Ya, ya. Ini kalau ndak ado, kalau ndak ado izin, ndak lah lamak. Yo. Ndak lah di sini. Itu tangan agak bagatah, ya. Yo. Tangan lah lapih. Otak lah lapih, ya. Otak, ya. Carito jo, carito mangojek se. Oh, iyo. Ah, tu kan lamak gitu, ngojek kan. Iyo, ojek mah lah paniang, ojek ni paniang. Ini samo lah, ambo paniang lah mangojek. Antah aku nan salah, antah awak nan salah, antah awak lah. Lah samo salah se kaduo. Halo, assalamualaikum, Da. Ah, oh, dah panjang umua yo. Aduh, Da. Riki mah. Ma, Da, dari ma, Da? Wah, dari tadi, Da. Ndak nambah, Da? Ndak, ndak nambah. Tadi lah mau lah, Dek. Hah? Ndak lah salam dari lua. Salam dulu, Dek. Ndak masalah kan? Iyo, ndak masalah. Itu samakin, iyo, itu buliah akrab. Ah, silaturahmi. Tapi malah akrab. Tambah akrab jo awak kan. Kok tadi lamak tu, Dek, putiah. Ndak, ndak, apo? Tetangga ado tingga saparuah lah. Baiklah, kuah. Apo acara ado kini ko? Nah, ado tu maojek, kuah. Ah, guys, ojek dari jam 7 sampai kini tak masuk-masuk dah. Onde. Ah, minumlah pagi urang, Pak. Yo, ado pacah talua, ado baalai. Samo maojek ni payah bana kini dah. Awak tak itu, baru itu. Kawan Uda mah surang lai ko? Biasa masak ko. Kawan ambo banyak ah. Ah, saketek doh. Yang tingga dakek apo tu ah? Tingga apo tu, sabalah rel lah. Ah, iyo, sabalah rel. Sabalah rel sampiang banda tu. Oh, si Andi Ajis. Iyo, yang sabalah rel sampiang banda. Oh, Andi Ajis tu nyo banyak karajo. Oh, banyak karajo, sibuk nah dah. Banyak jo tu. Banyak jo. Ni mana? Otak nampak manggaleh onde, Pak. Ndak, ni manambah kali dah. Manggaleh onde urang pisang. Yo, onde. Ndak kan lai ado jo lai dah. Kadang lai, lai ado. Ado, ado kan lai ado. Ado, ado. Lai ado kan. Tapi akun lah acok lalok lo kini. Acok lalok. Lah payah kan kini. Kan akun inyo kan inyo acok lalok. Inyo acok lalok kini. Ah, udah. Banyak je kalau dah gitu. Bacarito parasaian buat Gojek tu. Ah, samo-samo kito danga tu, mungkin, sanak-sanak yang ado di seluruh Nusantara marasoan hal yang samo yang bagi yang driver ojek gitu. Gitu, ojek online, baik dari Gojek, Grab, apolah namonyo. Dibaelah marokok tu nak. Payah orderan kini. Payah kini orderan dah. Hah? Payah orderan? Payah. Orderan payah kini. Awak tu kalua dari pagi. Buek limo akun, Gojek, Grab, Antu Balau, alah namo-namonyo. Ai, sakali iduik sajo, ma dapek tu, itu surang. Darah lagi payah, apolagi limo. Apolagi limo. Nyo bae sakali masuak ko, bah. Bae baru antang ka 15 limo. 15 limo. Ciek bareh kamari, ciek bareh siko. Oh, nak cegak ko dah. Awak je lah, apa nak cegak je lah. Ndak, ngaku nak cegak. Ampia-ampia nak cegak. Oh, ampia-ampia nak cegak. Bakao cegak. Iyo. Ada. Mancis, bali, bali, mancis. Rokok, bali batambah apo-apo ko setiap. Jauah rokok-rokok, yo dah. Awak, awak, iyo, awak balai. Di pangan lai. Iko kawan manuang ko lai nyo. Iko kawan manuang. Ambo iyolah baranti marokok dah. Alah 2 jam marokok. 2 jam nan tadi baru. Iyo, tadi. 2 jam tadi baru baranti. Iyo, iyo. Marokok, aku abih ni paragi urang je dua. Lai diisi lai ko. Apo banyak nak makan paragi urang ko? Iyo. Cubo ai nak nasib, nasib. Tu ado kau dah. Nasib, nasib. Oh, yang penting urang baragi tu ikhlas. Ah, iyo. Awak manarimo. Oh, narimo barakat, lillahi ta'ala. Ah, narimo kanyang lah. Ah, iyo. Jatuah baru encik dia lai. Ah, ini sanak-sanak, danga sajo tu batiau. Dan yang penting ya, dunsanak-sanak yang ado di seluruh Nusantara, baik yang ado di Padang, Sumatera Barat, di ma lai, Makassar, Surabaya, di Papua, pokok urang Padang di Pokok Nusantara, apolagi urang rantau. Iyo. Yang di Surolangun tu jan lupo. Iyo, jan lupo subscribe-nyo tu. Subscribe-nyo. Ah, subscribe-nyo aja, subscribe, subscribe. Subscribe nah. Subscribe. Subscribe. Di-like, ditonton video ko. Nanti tu bagarah-garah ko, ya, yang penting, ya, terhibur. Iyo, iyo. Ah, ubek. Mailang suntuak bajago malam kini, ubek nan paling mujarab. Ah, iyo. Ah, ko bagalak-galak tu, itu lah dokter manganjurkan. Iyo, iyo. Ah, galak je tu, banyak galak, gilo je urang. Ka ma, Gong? Hah? Pai lo, ah. Situ lah, Gong. Di beko lah, Gong. Udah aman baru manyarang aia, Gong. Apo sih, ah? Apo tu? Aku tatanang sajo lah. Iyo, Gong. Nyo kan bentuk urang. Mangkal banyak, mangkal banyak situ. Ah, ka mangkal lah kong lai. Ka mamonjol lai. Ah, jangan silah sanak. Ah, itu cuma gurauan semata. Jikok ado nan tasingguang kecek, nan tadorong, ah. Kecek nan talompek, kato nan tadorong. Ah, itu kecek tadi. Tolong dimaaf-maafan. Wah, indak lo, terkajo. Itu tujuannyo hanyo untuk menghibur. Batua. Ah, di mati ka sanang. Awak bagalak-galak, ubek-ubek ko, payah dia nak dicari. Iyo, ah, iyo. Ikolah ka mancegakan tu. Tapi kalau nak cegak-cegak tu, nak lah dapek awak tu. Satu ubek ka kaduik. Yang penting bausaho. Candu lapeh nak dah. Ayo candu lapeh. Kawan tatolong. Kawan tatolong, ati dapek doh. Wah, ati dapek doh. Anan nak patang, patang batanyo, ciek. Anan kambiang udah patang lai udah ka baloan. Lai ka baloan, nanyo kok dapek bakambang nak, nak. Iyo. Pada sidik tu, ah. Nah, kalau batanak tu, iyo, iyo. Nan kambiang. Tapi nan batino alun ado lai, baka kambang. Nah. Kambiang ko bali tu bacilok tu. Kan lai bali nah. Dikecekan babali. Paduan urang, paduan. Ndak, dikecekan babali, lai babali. Tapi arago murah ko ah. Iyo, iyo, iyo. Ah, dek langsuang sajo ka kambiang tu barago. Ndak ka urang punyo doh, kambiang tu barago. Ya, nanti ya, ada ya. Misalnya barago. Misalnya saketek ado sapi bana. Ko di dalam ado sapi ko ah. Tebal ado siko sapi, tempat sapi ya. Iyo, iyo, iyo. Ah, iko nan ciek lai dah. Rahman. Aduh, Amo tu fatwa dari Ustaz Abdul Somad, baso main catur ko. Udah hobi main catur nah. Kecek hobi lah, hobi. Cuman main catur lah hobi. Ndak pandai main. Oh, lain ndak pandai tu. Syukurlah. Iyo. Ini alah ado dari apo kan, baso catur ko haram. Hah? Catur haram. Ndak ado lah, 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 tu aja tu. Lah, indak, mukasuiknyo. Dari ma datang haram tu dah? Iyo, kan lah samo-samo kito, ya, cadiak di media sosial. Ah, datang jatuah haramnyo. Kan lah, alahnyo jalian di ustaz ko mah. Dari mazhab iko, mazhab siko, mazhab Syafi'i, Hambali, Maliki, lah, manyatokan haram. Yang Syafi'i, makruh. Jadi, itu bariknyo ka haram, Ya. karano malalai-lalai waktu. Kan iyo mau sampai 2 jam, 4 jam urang tu. Anan sumbayang lalu jo lai. Oh, itu apo, pribadi urang tu sasorang katonyo. Iyo. Tapi kalau banyak nan indak, indak. Wah, era dunia ko, antah Indonesia ko, nan kini banyak nak cegak, nah. Iyo, tapi baa lai ka dipangan lai. Iyo. Banyak miliang-miliang urang tu kini, baa lai ka dipangan lai. Weh, taka ustaz tu lah, Abdul Somad tu lah, urang ilmu tinggi, banyak je urang ndak suko je bunyi urang, mancari-cari kesalahan. Baa lah, menurut pendapat Uda tu. Kalau di ambo, kalau urang yang ndak katuju tu, pasti urang ndak sanang juo kan. Ah, iyo, iyo. Inyo emang urang hebat tu, Pak, dah. Emang banyak urang banci, Pak, dah. Contoh Rasulullah, Pak, dah, tu. Ah. Emang banyak lawan, karena kalau menegakkan kebenaran tu memang itu. Iyo, itu tantangannya, nah. Itu memang ada. Ibarat ni, ibarat batang kayu makin tinggi, ah, iyo, makin kancang angin mambae. Mambae kan. Itu ah, cubo awak dah rumpuik tu macam bijak, ya. Padi mah, kalau makin babuah, makin babuah. Iyo. Ah, tu ndak masuak tu dah. Ndak masuak dah. Ndak masuak dah. Sama apa itu? Itu ilmu di bawah dah. Iyo. Minum je lah, sanak. Ah, iyo, minum dulu dah. Iyo, iyo. Tetakariang yo, hari lamo dah. Iyo, iyo. Kecek-kecek, kecek-kecek lah dah dulu macam. Kalau teh talu, minuman asli urang Minang. Teh talu. Teh talu. Minuman sejati pria dewasa. Teh talu. Ah, dek ari lah malam juo dah. Ah, ari lah malam juo, dek mungkin, ado, ya, kegiatan balanjuik, ado nan udah nan ka pulang, ado nan ka tibo, ado kegiatan tu balanjuik. Ah, kito cukuik lah, ya, carito kito sampai siko. Ah, di lain wakatu kito sambuang lebih kocak lai. Ah, tu masuak tu ada. Ado jilid duanyo. Dikirim se lah melalui WA, beko ado info, ado bilo. Yo, pokoknyo, bilo harinyo, waktunyo, udah kirim se lah. Carito-carito berlanjut, disimak-simak, dengan caro, supayo apo, tahu perkembangannyo, baa carito lebih lanjut, terhibur, ikut Iko khusus untuk dunsanak-dunsanak kito, untuk mancari ubek, mancari ubek panik, ubek stres lah. Ah, ikolah ubek dia tampeknyo. Oh, hanya hiburan semata, dah. Ah, dicari di YouTube tu kan, ketik Uda Aman Channel. Ah, jan lupo like and subscribe-nya. Ah, mari kita sudahi. Oke. Assalamualaikum.